tribus. Io ho sempre vissuto in tribù. Qui sont des tribus affectives et librement choisies. Sono delle tribù dell'affetto liberamente scelte. Quand j'étais enfant, j'étais pensionnaire. Da piccolo andavo in collegio. Évidemment, j'étais pas un très bon élève. Hein. Non ero molto bravo a scuola. Alors j'avais des copains. C'était des copains électifs choisis. C'était ma tribu de l'école. E avevo degli amici, delle amicizie elettive scelte, ed era la mia tribù della scuola. Après, je me suis marié et avec ma femme, nous avons été très souvent adoptés comme parents électifs. Poi io mi sono sposato e con mia moglie siamo diventati spesso genitori elettivi par des enfants qui se sentaient plus ou moins abandonnés. da parte di figli che si sentivano più o meno abbandonati. Et donc, depuis 35 ans, je vis dans une tribu familiale élective. E quindi da 35 anni a questa parte vivo in una tribù familiare elettiva. Depuis que je ne suis plus professeur, parce que je vivais aussi avec la tribu de mes élèves. Poi c'era la tribù dei miei alunni quando ero professore. Je fais du théâtre. Adesso faccio teatro. Je fais du théâtre avec une metteuse en scène qui s'appelle Clara Bauer. E lavoro con una regista che si chiama Clara Bauer. Et qui a un génie tribal aussi. E anche lei a sua volta ha un genio tribale. Et qui rassemble dans la troupe un comédien malien, un comédien espagnol, non espagnol, catalan, si je disais qu'il était espagnol, il me tuerait, comédien espagnol, des comédiens milanais, des comédiens napolitains, etc. Et là, cette existence théâtrale est aussi une existence tribale et c'est aussi un mode de vie assez résistant. E questa regista teatrale ha tirato dentro attori dal Mali, attori napoletani, da tutto il mondo, e anche lei appunto tende a formare queste tribù e sono una forma di resistenza. Parce que comme toutes les tribus théâtrales, elles ne gagnent pas d'argent. Hein. Come tutte le tribù teatrali non si fanno molti soldi. Il faut que vous sachiez que le théâtre est déficitaire depuis Sophocle. Dovete sapere che il teatro è in deficit dai tempi di Sofocle. Mais c'est le théâtre en rond de Shakespeare, c'est le lieu tribal par excellence. Ma il teatro, il Globe Theatre di Shakespeare è il luogo tribale per eccellenza. Et j'ai l'impression que Jean et Germaine, pour revenir à notre sujet, formaient une espèce de petite tribu. E ho l'impressione, per tornare al nostro argomento, che Jean e Germaine formassero una specie di piccola tribù. Qui m'a attiré, mon frère et moi, mon frère aussi, on était attirés par ça. Che eravamo molto attratti, mio fratello ed io. Il y avait là-dedans aucun préjugé, Non c'erano pregiudizi, aucune obligation quelconque, non c'erano obblighi di alcun tipo, et une invention permanente, quoi. c'era un'invenzione permanente. Basta. Ça suffit tout ça? Oui. Ah, mais on peut militer aussi. Si je sens ta C'è question. anche la militanza, On volendo. peut So dove militer. vuoi arrivare. Mais c'est autre chose. Autre chose. Je n'ai jamais emmerdé mes amis avec mes convictions politiques. Io Jamais. non ho mai rotto le palle ai miei amici con le mie convinzioni politiche. C'est autre Mai. chose. È un'altra cosa. C'è un'altra domanda, ma io approfitto in mezzo per segnalare una cosa, che Un amore esemplare è anche uno spettacolo teatrale, ha fatto questo percorso, è dedicato una parte del libro alla fine a raccontare attraverso la voce della regista che cos'è questo spettacolo. Io spero anche per voi, se avete occasione di vederlo.